Fidèles téléspectateurs de la télévision des Nouvelles Idées, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi du 23 février 2026. Procès Camille Yeyake, le procès a repris ce matin au tribunal de grande instance Ouaga 1. À la barre, le prévenu Yeyake Camille, poursuivi pour blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics et enrichissement illicite, ne reconnaît pas les faits qui lui sont reprochés devant le pôle économique et financier. Il a plaidé non coupable et a déclaré, je cite, «J'ai été blanchi pour les faits de faux et d'usage de faux.» Amidou Tenya a soutenu tout au long de la procédure qu'il imitait parfois ma signature pour émettre des chèques. Je ne comprends pas pourquoi j'ai été blanchi pour les faits de faux et usage de faux et que l'on me reproche aujourd'hui des faits de détournement de deniers publics sur la base de ces faux. En tout cas, il est toujours à la barre et le procès se poursuit donc au tribunal de grande instance Ouaga 1. L'université Joseph Ki-Zerbo a annoncé le décès de l'enseignant, chercheur, professeur Youssouf Ouedraogo, survenu ce jour. Professeur titulaire de grammaire et linguistique française, il a consacré plus de 35 années à l'enseignement supérieur. En octobre 2024, il avait dispensé sa dernière leçon magistrale à l'amphi Bakary Koulibaly de l'UFR LAC. Il a formé des milliers d'étudiants. Son engagement a contribué à l'essor des études linguistiques au Burkina Faso et au-delà. Au nom du groupe Savane Media, nous présentons nos condoléances à la famille éplorée. Et avant donc de refermer ce flash d'information, sachez que le président de la délégation spéciale de la commune de Bobo Dioulasso dans le Guiriko a porté à la connaissance du public que trois corps sans vie ont été déposés à la morgue du centre hospitalier universitaire Sorou Sanou. Le PDS invite donc les éventuels parents à se rendre à la morgue pour justement identifier et les procédures administratives pour l'enlèvement des corps. C'est donc tout pour ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le Flash Info Amoré dans une présentation signée Sidiki Kabré. Savan TV get wat pʋʋsame tɩ kiba koɛɛsa wakat la wotone tɩ d paam taab Savan antenne dãmbã zuto d na n wilga yãmb tɩ pipi a yekame sẽn da tʋmd sã ne ministɛr ning sẽn geta sõng-sõng taabã la zak na ye nera zĩ wã wilgame tɩ b sẽn da paam beega tɩ b tall n kẽng bʋkaoodb taoora ad yaa yibeoog n daara la bʋʋda leb n paka kʋɩlemse bʋkaadbã taoore a yekame wilgame tɩ b taal dãmb n ba tɩ b gõdg ligd n sui la b lebame n kãng ligd sẽn pa b rẽnda n leb n sui n paas wotone wilgame tɩ d sã n tiki a ne a yekame wilgame tɩ wakat sẽn loog bʋ-kãngã buud sẽn wẽnda wotone buud la zoe n bʋgame wakat kãnga b ra wilgame tɩ bãmb pa ned na ninga sẽn da tara sã ne kʋlem kalem sẽn kẽ ne ligd gõdg n sui wɛɛngẽ wa n tɩ yɩɩda bãmb da pa tũud sã n yaa ne gʋlsmã wotone n tõogd zuud ligd ye dẽn le sã n tẽeg ne bʋʋda la leng n bʋʋme a tẽa rãmb bʋʋda wakat n looge tɩ yaa naoora yiib soab la wotone wã so-kãnga yekame ad yaa bãmba ne neb a taab yãs sã ne bʋ-kaoodbã taoor wotone dɩlle yaa bʋ-kaoodbã taoor la goamã nan ket n tar pula pula n wakat kãngã pʋgẽ wotone tɩ bʋʋda ket n kẽng taoore bũmb sẽn be bala a yekame wilgame tɩ yɛl ninga fãa b sẽn taala bãmba bãmb pa mi tɩɩr wotone tɩ bala bãmb pa maan baa yembre bãmb pa sak ye wakat kãng tɩ d na wilga yãmb tɩ karen-bi-bɛda zakẽ université Joseph Ki-Zerbo yaame tɩ bee ne bõmb yãbda sã ne karsaama kẽenga a yembr sẽn maan kaalem Yusuf Wedraogo rũndã menga wilgame tɩ d sã n gese ad karsaam kãnga b sɩdra yaa karsaam bedr sẽn bɩ sã ne université Joseph Ki-Zerbo lekol la pʋgẽ wotone n kõt sã ne bãngre la sẽn wa n tɩ yɩɩda yʋʋm 35 la wotone neda sẽn sɩng sã n yaa ne karenga bãngr kũud wotone wã dɩl d sã n lebg n tẽe menga yaa octobre kiu 2024 yʋʋmda la b wa n kõ sã n yaa ne bãngr wotone dẽm n yɩ sã n ne baasgɔ sẽn kẽ ne b karenga bãngr kũud wɛɛngẽ dẽl rũndã rũndã neda maana kaalem université Joseph Ki-Zerbo rãmba b yãbda sã n ne karen-saam kãsem kaalem Savan Media tʋʋm noora taoor dãmb ne poorẽ dãmb fãa naaga taaba n kotẽ tɩ wẽnna gãneg kɩɩda zĩ-sõngẽ. Bo la so masã la na tɩ tĩime tɩ na wilg yãmb tɩ ade beene wã me wilgame tɩ sã n tik ne moon koɛɛ sẽn yit meri wa nengẽ yaa me tɩ kũumsã tãabo la b yã wotone n dɩk n tɩ ning sã n yaa ne modgã sẽn be beene wã wotone hôpital Sourou Sadou. Wilgame tɩ sã n kell n tiki a ne meri wa taoor dãmb koeese yaa me tɩ kotame tɩ neb tẽ ninsã sẽn mib nin-bãmba pa re bɩ sẽn dat n ges b tõe n kab kara n wa sã ne modgã sẽn bɛ hôpital Sourou Sadou wã logs yirã pʋgẽ wotone n tõog n wa gese tɩ b sã n bãng b rãmba b lagem tũ noe ninsã sẽn segd n tũ la soe ninsã sẽn segd n tũ doone wã tɩ b rãmba rɩk b kũ-rãmbã n tɩ paam solgr zĩiga. Savane TV get bar pusi la bar kusgr kiba koeesa sẽn da bɛ nugẽ tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmb la woto d na kõ tab zaabre kiba bɛda wakat.